Ya, Alhamdulillah kita kembali lagi di Rampai Pagi dan kami membawakan segmen yang seperti kami janjikan kepada bis kita semua, yang kami war-warkan kepada bis kita, segmen Raudah Hati. Dan untuk hari ini keluaran Rampai Pagi 18 November tahun 2023 di hari Sabtu hari ini, kami akan membawakan kepada bis kita satu topik yang rasanya cukup menarik, yang sering terdengar semasa dunia dilanda penularan wabak COVID-19 dan juga pasca COVID-19. Sering kita dengar mengenai dengan kedaya tahanan, resilience. Jadi hari ini insya-Allah, alhamdulillah ya, dengan adanya rezeki yang diberikan oleh Allah, kita ni dapat sama-sama lagi mendalami mengenai dengan perkara ini, resilience, keseimbangan untuk kedaya tahanan hidup. Dan alhamdulillah di studio kami telah pun menjemput seorang narasumber yang akan memberikan penerangan kepada kita ni mengenai dengan topik yang dinyatakan tadi Auda. Dan alhamdulillah di studio kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Muhammad Adi Zaki Haji Matasim, merupakan seorang kaunselor. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabarnya Tuan? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Baik, kita ni akan membincangkan mengenai dengan keseimbangan untuk kedaya tahanan hidup. Mungkin Ustaz ya boleh menerangkan apa sebenarnya pengertiannya keseimbangan dan juga daya tahan ini. Ya, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqani fa huwa yahdin walladzi huwa yut'imuni wa idza mitu fa huwa yashfin wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Kalau kita lihat sekarang dalam kehidupan kita ini ya, seperti yang dikatakan tadi bahwa banyak cabaran daripada COVID dulu sampai sekarang ni dunia mengalami macam-macam dari segi perubahan, dari segi tidak kestabilan, terutamanya masa ini yang hangat ialah peperangan Jadi macam mana kata ni untuk orang menuju membuat keseimbangan itu untuk orang menuju kepada kedaya tahanan kata ni atau resilient tadi itu. Hal ini disebutkan dalam Al-Quran seperti mana firman Allah Taala juga, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wa anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Allah akan menguji kita sebagai manusia ini macam-macam ujian, daripada ketakutan, kalau macam COVID dulu, ketakutan kita yang tentang penyakit COVID, kemudian kelaparan. Sekarang ni orang berperang akan mengalami kelaparan, dia akibat peperangan. Macam itu juga dengan naqsim minal amwal, kekurangan harta benda, mungkin akibat peperangan, mungkin wabak dan sebagainya tadi itu, maka ada kekurangan. Dan anfus, artinya kematian. Masa zaman COVID pun banyak berlaku kematian, apatagi musim peperangan. Dan kekurangan semua bekalan sumber semua sekali itu. Ini sebenarnya Allah punya ujian kepada manusia. Tapi beri khabar gembiralah kepada orang-orang yang bersabar. Artinya orang-orang yang bersabar dapat menyeimbangkan keadaan yang berlaku kepada dia itu sekelilingnya umpamanya. Maka di sana akan membentuk keberdaya tahanan tadi itu. Dengan sabarnya tadi itu, yang menyeimbangkan, dapat mengawal dirinya, maka terbentuklah juga kedaya tahanan resilient dalam dirinya sendiri ya. Kemudian dari segi secara umumnya seimbangan ini, itu seimbang kehidupan ini hendaklah seimbang supaya membentuk kedaya tahanan ini. Sebab itu Allah menegaskan wabtaghi ma ata fi ma ataqallah dar akhirah wala tansa nasibka min dunya. Kata ni Allah berikan peluang untuk macam-macam untuk hidup kita ini, macam-macam peluang. Jangan sekali kita ambillah peluang itu tadi, tapi kita ni jangan lupa untuk nasib kita ni di akhirat nanti. Jadi kita ni peluang macam-macam ada, walaupun tadi bekerja, berkarya dan sebagainya itu memang ada, dan macam-macam lagi lah sumber-sumber, tapi jangan lupa kepada apa yang kita perlukan untuk bekalan di akhirat. Macam itu. Jadi balik kepada persoalan tadi itu, huraian tajuknya. Huraian tajuknya ialah keseimbangan, yakni keseimbangan hidup. Keseimbangan ini adalah satu kemampuan seseorang dalam mempertahankan segala sesuatu, baik itu pada sikapnya, pada tubuhnya, pada emosinya, dan pada pikirannya secara tepat dan bijaksana. Jadi keseimbangan hidup betul ialah
katanya dapat mampu untuk mempertahankan segala sesuatu apapun yang berlaku pada diri kita ini dari segi sikap kita ni, mungkin kalau sikap orang lain pada kita ni, contohnya orang suka marah-marah kita dapat juga bertahan. Kemudian mungkin berlaku penyakit pada diri sendiri kata ni, maka tadi boleh bertahan. Emosi kita yang terganggu, stres umpamanya, paling kurang pun stres lah. Kadang-kadang mungkin fobia, trauma dan sebagainya tu. Maka kalau tadi dapat bertahan, itulah sebenarnya untuk untuk keseimbangan kita ni dapat bertahan di sana, dapat menyeimbangkan. Dan dalam hal ini tadi, keseimbangan ini berarti kemampuan kita ni untuk mengendalikan segala sesuatu agar jangan sampai berlebihan ataupun berkurang. Jadi seimbang di sana ialah kita ni dapat membuat itu secara orang indah je terlampau obat, indah je kurang kan. Yeah. Sebab tu kalau tadi ambil satu kisah yang pernah berlaku pada zaman baginda Rasulullah SAW, ada 3 orang sahabat yang berjumpa dengan Sayyidatina Aisyah mengatakan kami ingin datang kemarinya untuk mengetahui apakah amalan Nabi. Jadi Aisyah, Nabi macam orang biasa, sembahyang, puasa, tidur, makan dan sebagainya. Jadi yang 3 sahabat ini kalau macam itunya, kalau buat Nabi sudah macam biasa, kami mesti buat yang luar biasa katanya. Jadi apa ada 2 orang, yang seorang mengatakan kalau macam itunya aku mau kawin lah ya. Bujang saja ya. Tumpuan fokus ibadah. Dia mau kawin. Kemudian yang seorang lagi, aku yang kalau boleh sembahyang saja ya. Tahajud ya. Sembahyang siang, sembahyang malam, bertahajud. Ndak mau tidur katanya. Kalau boleh, ndak mau tidur. Yang ketiga, kalau macam itu aku mau berpuasa. Ndak mau berbuka. Sepanjang-panjang aku berpuasa. Jadi bila Nabi mendengar komen 3 orang sahabat ini, kata Nabi, aku seorang nabinya. Aku pun berkahwin, ada masa juga berkeluarga, berkahwin akunya. Aku seorang nabi, tapi ada masa aku rehat, tidur. Aku seorang nabinya, aku pun berpuasa, tapi aku pun makan juga katanya. Ini berpuasa. Ini buatlah sejarah tu khairul umur awsat. Sebab apa yang dibuat itu seimbang. Jangan over. Kalau kurang salah juga over apa lagi ya. Itulah maknanya keseimbangan sana tu. Buat supaya kita dapat menyeimbangkan tadi, supaya orang akan dapat berdaya tahan pada diri sendiri ya. Kemudian tajuk kepada uraian kepada kedaya tahanan ini ialah kebolehan seseorang untuk bangun semula selepas menghadapi peristiwa yang sukar, dapat bertahan dan move on dengan terbaik. Artinya kalau daya tahan ini ia satu kebolehan bangun semula. Kalau sekiranya ada berlaku perkara yang menjatuhkan kita ni ini terjatuh, yang ada masalah. Kita ni boleh bangun semula dan move on dengan cara terbaik. Itu maknanya kedaya tahanan. Kemungkinan juga yang menguji seorang ni seperti firman Allah Ta'ala yang awal tadi itu, banyak perkara boleh menguji kita ni. Kesusahan, kesedihan, kesakitan, tekanan perasaan, trauma dan sebagainya. Sebab itu Allah menegaskan tadi, wala nablunakum bisyai minal khawf wal ju' menaqsim min amwal. Banyak cobaan-cobaan, tapi kalau tidak dapat menyeimbangkan tadi itu, maka akan membentuk kedaya tahanan. Okey. Seterusnya, di mana daya tahan seorang itu? Daya seorang itu yang utamanya adalah memanglah pada dirinya sendiri lah, pada pada keimanannya lah. Kalau bukan orang non-Muslim mungkin ia punya sikap tu, macam tu. Kalau tadi boleh tanyakan je ni, Tuan, tadi dikongsikan dalam kehidupan ini mesti ada keseimbangan dan juga Tuan ada menyentuh mengenai dengan resilience, ada kedaya tahanan, mampu bangkit daripada peristiwa yang telah dialami, contohnya trauma dan sebagainya. Kalau kita lihat dari segi kepentingannya memang cukup penting dari segi kesihatan mental, contohnya seperti yang diberikan dan memang sering kita dengar, apatah lagi ni Tuan, negara kita ni dan juga negara-negara yang lain baru saja menyambut Hari Kesedaran Kesihatan Mental Sedunia pada bulan Oktober yang lepas. Jadi memang sering kita dengar terma-terma ini digunakan, resilience. Alhamdulillah hari ini mendapat sedikit penerangan lah mengenai perkara ini. Kalau boleh diajukan soalan berikutnya, mungkin boleh dikongsikan apa dia di antara kriteria ataupun ciri-ciri barangkali seseorang individu yang mempunyai daya tahan. Ya. Alhamdulillah. Pertama-tama sekali, bila seorang manusia tu ingin berdaya tahan, memanglah awal sekali iman. Kita sebagai orang Islam, iman itu penting, iman.
Yang kedua kesabaran. Kesabaran ini sebenarnya perlu dilatih sebenarnya. Bukannya kadang-kadang kadang-kadang ada juga orang sesuatu individu itu memang sifat sabar, sikap sabarnya itu memang ada pada dirinya secara semula jadi. Ya artinya terlampau sabarlah sampai ke tahapnya orang kalau dia kena aniaya pun oleh orang lain sabar dia masih ada tindakan, ada reaction yang sepatutnya. Ada juga kesabaran itu dilatih, kena dilatih, tarbiyah. Macam saya pernah ingat dulu kami disuruh memperbanyakkan amalan itu dengan sampainya contohnya bangun tahajud dan sebagainya itu mula-mula dipaksa, tapi orang sabar buat istiqamah. Akhirnya bila istiqamah tu yang boleh dapat membantu diri kita ni untuk membuat secara suka dan rela. Nah, sebab ada terus kisah wallahu alam sama kisah betul kan betul, tapi pengajaran lah untuk kita ni. Ada seorang pekerja membina masjid. Jadi selesai membina masjid ini, ia rehat-rehatlah di masjid. Selesai semua sudah selesai lah kontrak semua sudah selesai. Jadi mungkin orang bertanggung jawab kepada pemeriksaan terakhir masjid itu. Jadi bila itu ada rombongan dari istana datang, putri raja. Jadi bila diintai-intainya, wah putri raja ni. Akhirnya ia jumpa mamanya, ibunya. Kalau bolehnya tolong dia pinangkan punya anak raja tu untuk dia punya. Ya mamanya subhanallah kawan ni ya. Dia mandang-mandang siapa kata ni kan kamu minang rajanya. Coba dulu ibu. Macam kisah setengah kan ini ya. Coba dulunya, coba. Okey. Jadi bila coba ibunya datang ke istana untuk meminang anak putri ratu tadi. Ibunya mencoba. Raja ni pun orang yang baik, orang yang adil. Ya anda berkasarlah. Ya tahu orang tu rakyat biasa. Okey, aku bolehnya bagi kebenaran untuk ia kahwin bertundang sama putri dengan satu syaratnya. Termanya. Senang satu syarat saja. Satu syarat saja ni. Suruh anak matu ke masjid yang dibuatnya tu dari itunya. Beramal di sana sembahang tahajud selama 40 harinya. Beramal di sana, sembahyang berjamaah, baca Quran, tahajudnya sana tinggal 40 hari. Nanti ada pegawaiku yang mengawasinya, mengira berapa hari sudah buat. Akhirnya, kalau macam tu yang senang tu ya, mahar itu mahar kan. Jadi ia pun buatlah selama beberapa hari, seminggu, 2 minggu. Jadi ada pegawai lah memerhatikan, mencatat apa semua sekalian. Akhirnya bila sampai 40 hari, limpas je 40 hari itu. Sudah 40 hari, tahap sepatutnya tamat sudah berhenti, tapi limpas beberapa hari, limpas. Ya raja, coba panggil dia pemuda yang Minang ada itu tunya. Ngapain limpas 40 hari ni. Sekali dipanggil. Maka kata pemuda tunya, kenapa kau limpas sudah 40 hari? Kata pemuda ni, akunya mula-mula memang terpaksa membuat. Tapi kena sabar, aku buat dengan sukarela dan sebagainya. Akhirnya aku macam merasa serasi bahagianya. Walaupun aku dapat kahwin putih, tak apalahnya. Yang penting aku sudah bahagia masa ni. Aku dah kena lagi pasal kahwinan ni. Akan mau kahwin sama anak putri ni hanya. Jadi itulah pertama sekali mungkin kita lihat benda tu terpaksa. Tapi apa yang tadi buat dengan cara yang sabar, dididik, diterbiah, yang dibuat sabar tu dibuat. Maka insya-Allah tadi akan orang di sana akan membentuk kedayatahanan itu. Jadi kadang-kadang sabar itu ada semula jadi, kadang-kadang ada juga terpaksa kata ni tarbiyah, biasakan. Biasakan pakai aja sabar macam tu. Jadi di mana kedayatahanan sesuatu boleh berlaku, pertama sekali memang iman, sikapnya sendiri pemikirannya, mindsetnya, kemudian bergantung pada tindakan seorang tujuh. Kalau ia orang agresif, maka hilang kesabaran, maka tu boleh menjejaskan keseimbangan lah. Jadi berkelahi itu umpamanya. Kemudian ia kadang-kadang seperti yang tadi boleh dipelajari ataupun boleh ditarbiyah. Yang pertama sekali hati kita ni, mindset kita ni lah, pemikiran kita ni. Untuk menyeimbangkan tadi itu mesti aku seimbang. Seperti salah seorang saya punya mentor ada mengajar, coba kamu tenangkan pikiran kamu dulunya, coba pikir dengan jernihnya. Bila berfikir dengan jernih,
akan terbayang perkara-perkara yang positif. Kalau anda jernihnya kacau bilau, stres, memang kacau tu. Negatif kan datang adanya. Cuba tenangkan dulu sekejap. Itulah. Saya cukup tertarik tadi apabila tuan mengongsikan mengenai dengan sabar itu boleh dibentuk, boleh dididik. Bukan apa ni tuan, macam terkadang sewaktu macam kita masa kita ni membesar ataupun konsep berkareh berjarih berlurih itu memang sentiasa sudah dipraktik dalam kehidupan seharian. Memang mula-mula tu merasa sedikit janggal, susah, tapi bila sudah lama kelamaan barang itu dibuat sudah setiap hari, jadi biasa, dan kita ni pun sudah meningkat di alam dewasa ni, baru tak terkadang baru tak faham maksud sebenar apa yang tujuh ajar oleh hidung tadi Mas Damin atau tuan. Jadi kalau tadi mengetahui ciri-ciri orang yang berdaya tahan. Jadi macam mana perlu diseimbangkan dalam kehidupan, apa yang perlu kita seimbangkan dalam kehidupan kita? Pertama sekali, seperti mana tadi bincang awal tadi itu, kalau tadi buat satu perkara itu dengan suka dan rela dan terbiasa, maka insya-Allah kalau tadi anda membuat akan terasa kekurangan. Contohnya kalau orang biasa buat sembahyang sunat duha lah contohnya, maka bila terlimpas waktu duha tu dia membuat, ia akan rasa macam hari ini apa kurang aku buat katanya macam tu. Ada rasa kekurangan. Kerana sudah membiasa membuat contoh. Macam tu juga kalau yang membiasa membuat sembahyang sunat tahajud umpamanya, apa aku kurang hari ini ya. Jadi ada kekurangan. Jadi kalau sudah biasa. Jadi keseimbangan hidup kita ini, seimbangan ini dalam hidup kita ini perlu kita ini bentuk pertama sekali dengan niat yang betul lah, ikhlas. Kemudian kita buat kerja tu dengan cara yang terbaik. Kita ni hidup di dunia ini contohnya lah, kalau orang hidup 50 tahun tempoh 5 tahun itu kalau ni kira-kira berapa tahun kita ni ambil masa untuk tadi tidur, berapa tahun kita ni ambil masa untuk tadi bekerja, berapa tahun masa kita ni ambil untuk tadi bermain-main, beriadah dan sebagainya. Cuba bayangkan kalau kita ni bekerja sehari 8 jam contohnya, dan 50 tempoh 50 tahun itu berapa lama, berapa tahun yang dipakai, dan berapa tahun untuk tadi makan minum, riadah, rehat, tidur, beribadah contohnya. Kalau kita harapkan ibadah ini cuma datang ke masjid, mungkin sedikitlah. Tapi kalau tadi anggap ibadah itu banyak, orang tadi boleh buat dengan niat yang betul. Aku buat ini kena nilai ta'ala, dapat pahala. Aku buat ini kena dapat pahala. Contohnya pakaian saja, contohnya pakaian mudah, tadi pakai hari-hari. Dan niat untuk tutup aurat dan untuk tujuan dapat pahala. Maka seharian itu tadi dapat pahala. Tanpa dia sadar ya. Hanya memakai pakaian yang sempurna contohnya. Dan niat nilai ta'ala, aku berpakaian tutup aurat dan untuk tujuan dapat pahala. Maka seharian tadi dapat pahala. Macam tu je orang niat untuk tidur tadi, aku tidur ni rehat supaya aku dapat bekerja, supaya aku dapat beramal ibadah lagi, aku tidur, rehat. Maka tidurnya itu sepanjang tidur itu contoh 6 jam 7 jam dia dapat pahala. Itu ia punya kelebihannya orang menanamkan niat yang baik tadi ya. Ikhlaskan dan niatkan kita ni buat pekerja setiap pekerjaan yang buat tuan kita ikhlaskan. Kemudian kita ni buat yang terbaik juga kerja kita ni ya. Artinya apa yang disuruh kita ni laksanakan semampu sebaik-baik yang terbaik kita ni buat cuma tu. Jangan bertangguh-tangguh. Jangan kerja hari ini jangan ditangguh pada sampai esok hari. Mana tahu esok lain atau lain kerja lain. Contoh saja kalau ni mencuci pakaian. Hari ini panas. Oh, esok tak siap mencuci. Mungkin esok panas juga. Tapi tiba-tiba hujan. Hari timbullah pakaian kan. Dapat dicuci macam tu. Kemudian luangkan masa untuk untuk diri sendiri dan keluarga. Reward Yusuf katanya. Bagi kita ni punya reward untuk diri sendiri. Dulurnya orang sikit, jangan jadi aja bakal je kedekut. Duit banyak tapi diri sendiri pun mau mendulur, kan mau bercuti ke luar negeri mau balik atau simpan jadi aja bahagia je kedekut. Dan yang penting juga ialah jaga kesihatan dari segi makan, minum, tidur, rehat, riadah. Kalau kita ni sihat, insya-Allah. Betul. Dan akan buat yang terbaik kan. Kemudian luangkan masa juga untuk beribadah. Itu yang penting tu. Dan luangkan masa ni untuk beribadah, untuk menenangkan jiwa kita ni, mensucikan jiwa kita ni dan sebagainya. Itulah perkara-perkara yang boleh untuk menuju kepada keseimbangan itu. Jadi semua keseimbangan hidup ini tadi terbentuk kepada tiga segi tadi lah. Itu kita ni punya kerja untuk mencari nafkah, kita ni punya diri sendiri dan keluarga, kesihatan kita ni, dan ibadah kita ni, kerohanian kita ni, cuma tu. InsyaAllah.
Jadi demikian tadi ya, kita telah pun sama-sama mengetahui penjelasan mengenai dengan keseimbangan untuk kedaya tahan hidup dalam segmen Raudah Hati. Dengan adanya segmen ini banyak membantu petani sebenarnya untuk mempraktikkan dalam kehidupan harian kita, kerana petani tidak terlepas daripada cabaran kehidupan ini dan kadang-kadang petani alfa lalai. Jadi dengan adanya segmen ini dapat memberikan ilmu dan juga menambahkan lagi apa yang perlu petani isikan dalam kehidupan kita. Betul, Alhamdulillah. Semoga kami mengharapkan bis kita tidak terlepas daripada menyaksikan sedikit perkongsian itu tadi dan menambah ilmu pengetahuan kita bersama dan mendapat manfaatnya juga. Itulah hendaknya pada kami. Baiklah, Tuan, kami daripada Rampai Pagi mengucapkan ribuan terima kasih kerana berkesudian sampai ke set Rampai Pagi hari ini, memberigakan, menerangkan kepada kita ni topik yang cukup penting sebenarnya untuk tadi sama-sama dalami, sama-sama tadi fahami keseimbangan untuk kedaya tahanan hidup. Jadi kami pada Rampai Pagi mengucapkan ribuan terima kasih ni Tuan. Sama-sama. Atas kesediaannya untuk hadir ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam.